أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق، أما بعد. Лераме бусулба вежарий, лераме бусулба йижарий, лераме бусулба нах. Таханлера езачу хан чохь, кху безачу Рамадан баттахь, вай дийцар, иншааллахӀ, хир ду, Дала мукъалахь, кху езачу хенашкахь. Сийдолу Элчано Мухьаммада, Ӏалайхиссалату вассалам, шен суннат тӀехь а ваьлча, АллахӀ цхьаъ вина хила волуш волчу лайна АллахӀ Дала дийр долчу совгӀатех къематчу дийнахь. АллахӀ Дала цу къематчу дийнахь шен лазаме хир долчу Ӏазапах лардойла вай массо а. عن عبد الله بن عمرو بن العاص. Ибн Ӏамрас дийцина хьадис ду, قال, цо элира: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم, сийдолу Элчано, Ӏалайхиссалам, олуш хезира шена аьлла: إن الله سيخلص رجلا من أمتي على رؤوس الخلائق يوم القيامة. Къематчу дийнахь АллахӀ Дала шен халкъан коьрташ тӀехула шен умматах волуш цхьа къонах валор ву-кх аьлла. فينشر عليه 99 سجلا. 99 тептар хьадохьур ду цунна. كل سجل مثل مد البصر. Цунах хӀора тептар а бӀаьрго хьа ма-лоццу гена даккхий тептарш хир ду уьш. Хьан бӀаьрг дӀахьаьжча, хьан бӀаьрго хьа ма-лоццу даккхий 99 тептар хир ду. Оцу массо а тептар тӀехь яздина дерриг цу стеган вонаш долуш. Яъни оццул дукха къинош долуш, и къинош дӀа а яздина, 99 тептар а дахьаш, и стаг хьавалор ву аьлла Элчано, Ӏалайхиссалам. ثم يقول, Дала тӀаккха цуьнга эр ду: أتنكر من هذا شيئا؟ ХӀокхунах цхьа а хӀума инкарло еш вуй хьо? Яъни, хӀара къинош хьайн дац аьлла хеташ вуй хьо? Я хӀара къинош айхьа ца дина бахий ахь? Я кхуьнан я гӀоттар инкарло юй хьан? أظلمك كتبتي الحافظون؟ Ша хьуна тӀехӀиттина дуьнен чохь, Элчано, Ӏалайхиссалам, ма-дийццара, сийдолу Къуръан чу ма-дийццара, Ракъиб, Ӏатид, хӀора вай аьтту агӀо Дала хаийна малик ма ду хӀора адамна, цо мел деш долу дика а, вон а дӀаяздеш. ТӀаккха Дала хоттур ду боху сийдолу Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: ша хьуна тӀехӀиттина хилла долу маликаш хьуна зулам диний, доцург яздиний цара кху тӀехь? يقول, оцу лайно эр ду-кх: لا يا رب. ХӀан-хӀа, я АллахӀ. Ша дина къинош дохуш, мукӀарло дийр ду цо. Дала эр ду, فيقول, АллахӀ Дала юха эр ду цунна: أفلك عذر؟ Хьуна тӀаккха бехказло юй хӀинца? Цхьа бехказло юй хьуна, ахь дина ма ду хӀара дерриг къинош? Ахь мел дина долу къинош хьа а дагардина, дӀа а гайтина, Дала оцу лайне эр ду боху Элчано, Ӏалайхиссалам: хӀара ша мел долу къинош хьайнаш дуй? Ду, я АллахӀ. ХӀокху юккъехь ахь дина а доцуш, хьуна тӀеяздина цхьа а къа дуй? Дац, я АллахӀ. Ша дерриг шен къинош ду. Цо дог а дуьллур ду, и Ӏадор ву, и кхеравелла хир ву, оццул дукха шен вонаш мел дерг дӀаяздина ду, ша мел баьккхина ког дӀаяздина бу, ша мел аьлла долу дош дӀаяздина ду. АллахӀ Дала дӀаяздуьйлуш ма ду вай багара хьа мел долуш долу дош, вай мел дуьйцуш долу хӀума, вай гӀуллакх доцуш ла мел доьхуш долу хӀума, вайн даг чу гӀуллакх доцуш мел дохуш долу хӀума. Цхьана меттехь Къуръан чохь аьлла, Дала шун дегнаш чу деана долчу хӀуманна шу дӀалоьцур дац аьлла. Лоьцур дац цхьа даг чу лелхаш йолу арахьара ойланаш, амма эхь вахьа а хиъна, ойла а еш, оцу хӀуманна са а гатдеш, са а хьийзадеш, вочу хӀуманна ахь тӀе а хьоьхуш, хьайн еш йолу ойла, цуьнан царний АллахӀ Дала иза дӀаяздойтур долуш ду. ХӀунда аьлча и вон дан чӀогӀа лууш волу дера стаг. Цхьана хьадисехь Элчано, Ӏалайхиссалам, ма аьлла, цхьана стагана вон дан а лиъна, и ницкъ ца кхаьчна ца дина цо, цунах Дала мел язбийр бу вон цо ца дарна. ТӀаккха хӀокхахь муха хуьлу? Дага хьуна вон деъча, дӀа хӀунда яздина? ХӀан-хӀа. И ницкъ кхаьчча дийр долуш, дохко волуш волчу хьайн ойланна вочунна тӀехь хьо лаьтташ хилча. ду иза. Амма хӀокхахь, хӀокху лайно шена ша мел долу къинош шен хьагайтинчу хенахь, мел долу шен къинош гучудаьхначу хенахь, хьуна цхьа а бехказло юй, хӀорш хьайн дац ала аьлча, хӀан-хӀа, я АллахӀ, хӀорш ша дина шен къинош ду. ХӀорш ша долу къинош ша дина ду, шен ду хӀорш. Цо дог биллур ду. И кхеравелла Ӏадийна хир ву. Цу меттехь АллахӀ Дала эр ду цуьнга боху, сийдолу Элчано, Ӏалайхиссалам: «بلى», бакъ ду аьлла. «إن لك عندنا حسنة», делахь хьуна цхьа дика ду тхо долчу. Тхуна гергахь цхьа дика ду хьан аьлла Дала. Яъни бохург ду АллахӀа шена гергахь цхьа дика ду хьан. «وإنه لا ظلم عليك اليوم». Тахана хьуна зулам дийр долуш дац хьуна аьлла АллахӀа. Тахана хьуна зулам дийр долуш дац хьуна боху АллахӀа цуьнга. إذن فتخرج بطاقة فيها: أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Цхьа кехат хьадохьур ду-кх боху. 99 кехат ду ахь диллина тептар. 99 тептар дуьззина, бӀаьрго хьа ма-лоцу даккхий ду и тептарш. И дерриге тептарш вонах дуьзна ду оцу лайн. Делахь оццул дукха долу тептарш дуьхьала терзан тӀе дилла, дехьа агӀо тӀе дилла цхьа кехат хьадохьур ду аьлла. Цу тӀехь яздина хир ду: «أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله». Ас тешалла до, сийлахь АллахӀ цхьаъ бен шена Ӏибадат дан хьакъ долуш кхин Дела ца хиларца. АллахӀ ширк деш волчу Деле цӀена цхьана Деле кхойкхуш, Далла тӀе болх буьллуш, Деле воьллуш, и Дела цхьаъ вара, и Дела цхьаъ вара агӀонаш шен ерриг чу лоцуш, Дела цхьаъ винарг ву иза. Иштта юха а тешалла деш: «أشهد أن محمدا», сийдолу Мухьаммад, «عبده ورسوله». Оцу сийдолу АллахӀ Делан лай а ву иза, оцу Дала ваийтина шега элча а ву аьлла, цуьнан суннат бакъдеш волу. И ши хӀума тӀе а яздина долуш кехат хьадохьур ду цунна. فيقول: احضر وزنك, оза хӀинца аьлла, Дала эр ду. فيقول: يا رب، ما هذه البطاقة مع هذه السجلات؟ Эццахь оцу лайна мохь бер бу: я АллахӀ, я АллахӀ, хӀара цхьа кехат хӀун хир ю, оццул даккхий, бӀаьрго хьа ма-лоцу даккхий долуш долу 99 тептар цхьана агӀо кеда тӀе а диллина, терзан, вукху агӀо кеда тӀе цхьа кехат диллича, оцу кехато хӀун пайда бийр бу? Ма кӀезиг хӀума ю аьлла, цо и эр ду Деле. فقال, Дала эр ду: فإنك لا تظلم. Шек ма вала, хьуна зулам дийр долуш дац хьуна. قال, элира элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: فتوضع السجلات في كفة والبطاقة في كفة. Цхьана терзан кеда чу 99 тептар дуьллур ду цунна АллахӀа, вукху терзан кеда чу, вукху агӀо терзан тӀехь кеда чу и цхьа кехат дуьллур ду, тӀехь яздина: أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله долуш. И цу чу диллича, فطاشت السجلات, и дукха долу тептарш дай хир ду цунна хьалха, и терза дазлур ду цунна, дика долуш долу терза и дазлур ду цунна. Элчано боху тӀаккха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: فلا يثقل مع اسم الله شيء. АллахӀан цӀарал деза цхьа а хӀума дац. СубхьаналлахӀ. АллахӀан цӀарал деза дац, АллахӀан цӀа яй хир яц оццул дукха долчун къиношна хьалха, оццул АллахӀ Дала къинхетам бийр болуш бу. ХӀара хьадис стенна ду, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: من قال لا إله إلا الله, ша ла илаха иллаллахӀ аьлларг шен валарна герга деанчу хенахь, и ла илаха иллаллахӀ аьлла велла волу стаг ялсамане гӀур ву аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цуьнца догӀуш ду хӀара хьадис. ХӀунда аьлча и стаг цхьа шахӀадат, ла илаха иллаллахӀ шахӀадат ду цуьнан, цуьнан шен дерриг хьакъаш царна воьссина. Къинош дина керста хилла, элчано, Ӏалайхиссалам, кхечу хьадисехь ма аьлла, цхьа стаг ваха тарлуш ду дуьнен тӀехь стаг. И шен ялсаманин цхьа гӀулч герга хиллал, ялсамани тӀе вахал дика Ӏамал шен цхьа гӀулч йиссинчу хенахь, вон Ӏамал шен дакъаза ваьлла, вочу Ӏамал тӀехь вала а велла, тоба дар доцуш, вочу Ӏамал тӀехь велла а велла, жоьжахати ваха тарлуш ву. Жоьжахати Ӏамалш еш, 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 дакъазалли чохь ваха а ваьхна, ша валале хьалха цхьа гӀулч яккхал жоьжахатин шена юкъа йиссинчу хенахь, и стаг дика хӀума а дина, ялсамани ваха тарлуш ду, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза хӀокху хьадисо вайна хӀун гойту? ХӀокху хьадисо дера гойту вайна, и стаг шен дукха хир долу къинош велча, делахь Дела цхьаъ варна тӀехь и хилча, АллахӀ Дала оцу дийнахь оцу лайх бийр болуш болу къинхетам бийцина элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза бусулбачу нахана ма доккха неӀмат ду АллахӀ Дала луш дерг. Ша цхьаъ вар, шен элча бакъ вар. АллахӀ Дела цхьаъ вара, цуьнца цхьа а накъост ца веш. Шен сий долу Мухьаммад, Ӏалайхиссалам, бакъ вара, цо деана долуш долу дин бакъ дара. Изий бай дин доций цунна хаьа. Оцу хӀумано кӀелхьарваьккхира тахана лай, элчано хьан боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Тирмизичо дийцина хьадис ду хӀара, Албаничо, Дала къинхетам бойла, сахьихь ду. Занна хӀокху хьадисехь вайн дуккха а пайданаш бовлу. АллахӀ Дала ша цхьаъ вар тавхьид тӀехь хилча стаг, цуьнан къиношна геч муха до? Иза гайти вайна хӀокху хьадисо. Оццул дукха хир ду деза ткъа ткъеса тептар, иза охьа а таӀош, дазделла-кх цо аьлла долуш долу дуьнен чохь: «أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله». И аьлла долуш долу дош тӀеяздина долу кехат, оцу хӀумано даздина вайна гойту юха а элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, сий долу Мухьаммада ма-аллара, бакъ ду-кх иза: «ولا يصقل مع اسم الله شيء». АллахӀ Делан цӀарца цхьа а хӀума дазлур дац цуьнан цӀарал, уггар еза сийлахь цӀе йолу дела. АллахӀ цӀарал деза цхьа а хӀума дац, цундела и Дела цхьаъ вар тавхьид тӀехь волуш вер волу стаг, цунна кӀелхьарвалар дуккха бахьанаш, дӀадаханчу хьадисехь дийцира вай иза, Дела цхьаъ вина волуш волу стаг, цхьа а жоьжахатехь вуьтур волуш вац, мел дукха къинош хилла цига вахча. АллахӀ цхьаъ веш, цуьнца цхьана хӀуманца накъост веш воцуш, сий долуш шега ваийтина волу Мухьаммад, Ӏалайхиссалам, цуьнан суннат тӀехь волуш, оцу элчано деанарг, Ӏалайхиссалам, дин долуш, оцу дин тӀехь лаьттина волуш волу стаг, цуьнан къинош мел дукха хилча кӀелхьарвала, дуккха а Дала вайна гайтина бахьанаш ду, царах цхьаъ ду хӀара, вай ма-аллара, и АллахӀ цхьаъ вар шахӀадат царний, АллахӀ Дала и деза ткъе ткъеса къинош тӀехь долуш долу тептарш даздийр ду, и цо аьлла долуш долу цхьа шахӀадат. ХӀокху хьадисехь вайна дуккха а го пайданаш, диканаш, вонаш дӀаяздеш хилар, иза гучудоккху вайна хӀокху хьадисо. Иштта цигахь а эхартахь Ӏамалш узур йолуш хилар, адамо деш долуш долу хӀуманаш дӀаяздеш маликаш хилар, и дӀаяздина долуш долу хӀума цкъа а цара зулам деш ца хилар, ахь динарг бай цара яздеш ца хилар, иза гойту вайна. Юха а хӀокху хьадисехь вайна хӀун гойту аьлча, оцу терзанна, АллахӀ Дала къематдийнахь хӀоттор долуш долчу терзанна шиъ кад хилар гойту вайна элчано, Ӏалайхиссалам, нассангахь хьааьллий. Иштта, лераме бусалба вежарий, вайн дуккха а пайданаш бу-кх оцу Дела цхьаъ вар долуш долу даш тӀехь. ХӀора вай дуккха а баха дезаш долу: «لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله». Вай дуккха а баха дезаш долу, сийлахь хир долуш долу, къематдийнахь терзи тӀехь. Оццул дукха къиношна хьалха и цхьаъ, цхьа шахӀадат оццул дазлур долуш хилча, дийнахь-буса вай Дела цхьаъ вар дешнаш дуккха а баьхча, Дела цхьаъ вар вай иӀтикъад, Ӏакъида нисъелча, тавхьид тӀехь вай нисделча, АллахӀ Дала кӀелхьарваха ма дуккха бахьанаш дина, оцу лекха волуш Дала со, шу шен лазаме хир долчу Ӏазапех лардойла, АллахӀ Дала суна а, шуна а гечдойла. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنام محمد صاحب الخلق العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.